Bueno chicos, hoy les traigo otro video para todos ustedes. Este video va a ser sobre mis perros, toda la información. Y les voy a dar toda su información. Pues comencemos. Bueno, esta es mi perrita Canelita, como pueden ver. Esta tiene esa Schnauzer. Este es Schnauzer. Tiene 1 año y medio. Es de color pimienta con blanco. Y sus orejas son cafés. Tiene los ojos marrón. Bueno, algo así como cafés oscuros. Es muy amigable cuando... Bueno, sí es muy amigable. Y la adoro. Miren sus patas. Bueno, sigamos con el siguiente perro. Bueno, sigamos con Canelita. Se llama Canelita. Esta me la regalaron. Y está bien bonita mi bebé. Mi bebé chiquita. Y pues eso sería todo. Y sigamos con el siguiente perrito. Bueno, este es un perrito que yo lo quiero mucho. Tiene 2 meses, es maltés. Tiene el pelo blanco. Sus ojos son marrones. No, como verdes. Es muy dormilón. Come mucho, demasiado. Es macho. La otra era hembra. Es macho. Y pues eso es mucho. Tiene 2 meses. Y me lo regalaron. Y sigamos con el siguiente perro. Clic, clic. Bueno, esta es mi perrita Puchi. Y toda la vida llevo con ella. Desde que tenía 1 mes. Tiene 3 años. Bueno, 3 y medio. Es de color pimienta con blanco. Tiene ojos cafés. Es muy brusca y muy enojada. Ella la quiero mucho. Es un Schnauzer. Y me la vendieron. Y pues es tranquila pero enojona. Y esta perrita, pues aquí está. Y pues aquí está. Y pues eso sería todo. Gracias. Denle like y suscríbanse. Y pues si entre más likes y más suscriptos, más les tendré videos. Y díganme en los comentarios qué puedo hacer y qué quieren que haga. Más comida, no sé, que hable más de qué o no sé, pero ustedes digan algo, coméntenlo y yo lo veo y tal vez sí lo pueda hacer, pero se los aseguro que sí. Y eso sería todo. Gracias y denle like y suscríbanse.